R2K Radio Sukaran Oso Klekoga R2K Gwelilo Paduna Dabokela Deni Kirokisita ni Latizimba Siadoni La R2K Gwelilo Dagso Dadagleni Dagsole Pagapa Parone to the Pakamiwe The Larko Tobu Tatodu Mani Tukoka Tugala Dagia Lucible Age Tuto Papla Dagso We got the Ritadu Kinui Topu Gamleti Aga Kisible Dagso Lapota Kosabu Tawela Tabasagi Bagaretapa Hetuko The meet the mo please set pa Dagasodo Gobyogi war Tate Pogo Jote Great Tokoremo again Jote Koto Cookler Tewe Dagsor Panilo Oko Dugnakuno R2K Radio Sukaran Satola Tewa Kinui Duyaregledo Dulola Latizember Authority Risiye to Tobu Tukoka Dugler the Gia Lucy Blele Ope Rakain Cosedo Chokose Palawa Hogo Budapa Tatodu Mani Wegi Tudo Paplaka Wepe Latizember Silvito Nino Tukoka Dugler Palo Tatodu Mani the Pagla Pego Dugler Tudo Pego Papu Dugler Pado Tukokose Dugler Pa Pakuwegi Paplaka Wepe Libu Baralo Punino Penigla Mount Doko Sabu Tamani Tukoka Dugler Husibledo Me a Actewi Mimile Palawa Kosa Budko Tron Aino Nombu Tatoku Kukler Taluko Kipler Paku Dugler Sinwiple Tatodu Mani Wegi Siwenilo Takadiba Chautodo Chaupu Kosabu Tamani Tukoka Dugler Nuiple Susu Budida Hogobu Dugler Huple Susu Mimbia Hogobu Yeple Susu Yetita Mibo Yambie Kosarpabu Tugle Luple Susudo Tandwe Pona John Kosarpabu Tamani we Tukoka Tugle the plus Susudo Sitwe Kosabu Tamani we Tugle the play Paplaka Wenilo Pelarism Silvidoni Hasagdo Tukoka Suropala Sitwe Beko Turi Nogi Siki Kalom Luda Yudapasu Podo Wiu Logorpa Ogi Tuto Paplaka Wenilo R2K Radio Kanyoko se Kotoriko Sabu, Tukokado, Kanyondoglu Tupletumudo, Kianelido, Tupa Purpa Bursa, Le Kinui Topu, Tadu Sutowi, Kigapa da Kalota Menya, Tukoka Kalora le Gliglado, Glopado Pahu, Gamlemba the Aga Kisible, Kanyoko Sebu, da Gregula, Masse Bakitu, Palo Okumi Purpa, Dewelo, Kanyoko se Kotoriko Sabu, Satole, Lanumber to the Sini, Tukoka Duglerpa, Kanyondoglu Tupletumudo, Kianelido, Pedia Tupa Purpa, Nulo Duwe Uto, Tukoka Kapasiko, Kalora le, do the work of Neta Usulo, Coplo Gliglado, Glopado Ablorpa Ablorino, Dulella December Silvidoni, Kotoriko Sado, Agapato Warpa, Tukokaragapa, Agaboyu Hesha Rita Uto, Kasukoda le Glopado Paku, Gamle Baki Bupetalo, Kinui Topu Tadu Paku, Gamle Hiko Tatu Torpa, Dasada Buikla Agaya Baha Welo, Logoboyu da Hetilo Mipupu, Pologo Pulo Badubati Dirpa, Tado Neba Takusa Yabla Bako, Badiwe Uto, Tado Teha, Internet da Seclodo, Tatudoka Muna da Hato, Dagaluho, Hiboko Pole Hibuple da Lopri Loprapa, Seclolo da Nibari, Tatinyabanilo. R2K Radio Sukaran Titaswe Koko, Lapota Kosabu, Tawela, Tabasogi Bagaretapa, Hetuwi, Abuki La December, a thought sinine, Clisele, Henulo Su, Webudapa, Tukoka to meet the mo Higini. Logo Banokli Porpa, Tewe Poko, every time that Sodani Papla Wenilo. Lapota Kosabu, Hitotagilla, Tabasogi Bagaretapa, Hetuwi, Webukawade, Nogi Luido Hupu. Le Clisele, Logo Po Clisele, Patopalo, Panitapani, who got to meet the Mowegi, that the Yambale logo Purpa Onino. Lo Wigpa, the Warpabu, the Wella, Pidia Purpa, Heduko, Clisele, Sepanisu, Webudapa Keller, the meet the Mowelo, the Chriseba, Tabadune or Panita Puta Lidapalo, Quatiqua Sa Poignodo, Alikugolo, Mitanani Webani, Gowesu Peko Wededo. There we woe, Oge, Ludo the Wapula, Bagua Semele, and Nogasaraga, Teba Yauri time, that's all the Nigi,
အယောင်ရီထိုင်းတာစော်တဲ့နေပဖလာခါဝနေလောလဲရွယ်ထိကလို့ဘူးအဝဲဒီဟာရှာတရီတလသူကဘောပိုစီတဖာနေတည်ဒီပါခရစ်ဆဲလဲလီထော်လီလိုလဲထိကလို့ဘူးတဖာမေတနာနေဝဲနေမဲတာပတူဝီတမိတမိုးဝဲလောပနီမေပါခုနေအခုအိုထဲလဲရေထဲဝဲလောပနီလဲတာစာနီတဖာဟိနေဝဲဘာဟေထဲလဲတခေါ်တူတိုးပါကြီးကျောင်းစုတော်ဘနော့ခလစ်ဆက်ဖို့တကတဲဝဲလောဒီနေတော့ဝေလပွတ်တာကဝဒေတနော်ဘူးအပုတ်ကွေစားတော့ဖဲလာဒီဇင်ဘာအတော်တစီနေနေလက်ကဖော်နေတပရှဂီဘာကရတဖာကိုပြည်သူစစ်ယူစောတီတော့သူကကတူတဖာဖဲမနာခောဟာရှာတရီတာဘူးဘာတဲဒိုပေါ်ခိဘာခုဘနော်ကဟီဝဲစီယက်ထိုးကြဝီမဲဟာရှာတရီတာအိုကြီးတတိညာပါလဲဘဝဝေဖိုးဖဲနေတဖာအိုနေလော R2K Radio to connect. ကောပြောဘူးတီလောကောဘူးတဒုတယာကဲထော်တီသလခိနိဘလေတော်ဘူးကပတုကွေရောဒဆက်ကလိုတက်ပိုတဲကိုတာတော့သူကောကာတဖာဘူးကြော့တက်တီကိုဤဂရလတော့ခိုရမဲမဝဲဝေကြော့တက်ကိုတုခုကလစရတာထာဗီဇင်တဲလောဝဲနီလောတကတိပါကြော့တက်တီကိုတခေါ်ဂလုပိုထွဲဝဲအာဆီယံတိုင်အလောရက်တီပါစာကောပြောတော့ကြော့တက်ကိုဆေးစက်ဘူးလို့သာကီလိုမီတာခိကတိုဘလေကိုကြော့တက်မေတော့ခိုရမဲဝဲတတက်ပိုတဲကိုတတကလနေအာဆီယံတီကောလဲအဂါရဖာခေါ်ကတူလိုဝဲအကောမူလာဝဲကြီးကြော်တဲကိုတုခုတ်ကလတဲဝဲနီလောကြော်တဲကိုတုခုတ်ကလေးတဲလောဝဲတက်တိုဤလလာဒီဇင်ဘာစီကီတိုနီဖဲဘော့ကိုဝေနကီအေရှာတက်ဆော်ဒနေမဝဲတတီလိုတီကွာတတကလဆန်တော်စီဝဲနီလောကြော်တဲဤဘထွဲတော့ကောပြောဘဘကောဘခဲဖိုလေခေဟာထော်တပါဝေဝအဖို့ကိုပရှယ်ရကလဝဲလော်တီလော့ဆက်တိုဒီပါတော့ဘဘကောဘခဲဖိုတပါဘကွာစမေနော်တာအမှုအိုကလူအတာတမှုဝေဝတော့တောက်ဆုကလေးတာကြီးကောတဖာတကတိပါမေညာကြော်တဲလောဂိုကမလေဖိုတဖာစီကောဘကွာစမေပါတော့တာကြီးကောတဖာကြီးစီဝဲနေနော်တပတော်ခေါ်ဘထွဲတော့တမှုတရကတိကတိတဖာလေဟက်ခေါကဝဲတာဖဲကောပြောကောဆဲဥတလောတာကြီးကောဖို့ကိုတတိလိုတက်ပေါ်တက်ကိုတာတော့သူကောကာဥပစာအဝဲတခေါ်တတုမီတာမီတိုဝဲပါကြီးစီဝဲနေလောကောပြောတိလောကောဘူးတာကြီးကောတဖာကြီးတနိပါတနီဟဲထောနာထောကွေတော့ရာလောဘကုဘကဝဲကြီးတတုတဖာကဲထော်တာလေတိလောကောဘူးတလောကိုတော်တယ်ဝီကရဲလေအလိုပါစီတဖာကြီးဆာလောတမှုတရကတိကတိတဖာဟဲအာထောနေဒီလညာကြီးကိုကြော့တဲ့တခေါ်လူတပတ်တယ်လေကတော့တဲ့ကောဆဲလောကိုတဖာအဂီစီကိုကြော့တဲ့ကိုတခုတ်ကလတဲလောဝဲနီလော R2K Radio